995 mange kara kiyu wage ma lankawa ithihase wenas karana south asia walath mama mange kara thank you mange ek hitiyada godak aye mara kiyuwa mama meka karana kiyala man try kara godak para namuth mata adi chance gawa thank you so much mata deyak kiyanna ona meke aithiya tiyenne mata saha mage team ekata lankawae kawuruth mekata udaw kare naha mage kiyena namuth මම මේක ට්‍රිබියුට් කරනවා මං දුවනකම් බලන් හිටපු මේ ටයිමින් එක බෝඩ් එකේ වෙන්නකම් මං එක්ක හිටපු මට විශ් කරපු හැම කෙනාටම ට්‍රිබියුට් කරනවා මං එක්ක කරා thank you so much thank you my team thank you ආදරේ thank you